Итогин болун ыдык табла хистечилер бит онна көрөчүлөр бит ага сепирге радионун онна телевидениянын теңге таксар тетимчаа үлөтүн сагалыр бүгүн ымын сүйрбалтыс күнү чеппир студияга режиссёрдор Николай Слепцов онна Михаил Эверстов микрофонга редактор Эдуард Трудых үлөлүбүн. Бүгүнкү биги бири битигер бастыкы түхүмөккө бес ыйын маңдагы күнүгөр жукускайга кындыкан туунан мульт кино онна үңкүү спектакль сүрөктөнөр. Бу мульт кинонун спектакль туунан бу проект туунан кепсетиекпит. Биги студия бутугар проект куратора координатора Айна Курц онна спектакли турор бута Галатея үңкүү театрын директор Лена Лахова сүрүн тренер Ирина Данилова ылдыттылар оттон иккис түхүмөкпит. Бийбит иккис түхүмөгөр спорт онна физкультура туунан кепсетии болууга. Булары турар ГТО фестивалын туғынан студияға Саға Республикатын физическая культура онна массовый спорка управлентин физкультура ачат дегіддер үліға делын салай ачыта ГТО бүтін Россиядағы физкультурно-спортивный комплекс регионнағы кейіні начальник Александр Брызгалов келен бұ беге бейрует иккіс түхімі ғар иккен арчастан сағылан кепсиға. Аға сәпей телепеннер 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмірі плюс сәтті 211-232-00-616. Өте күнін болуын? Өте күнін. Күнді үлдіттар. Дербастанын тұран күндікан туғынан мульт кино сүрөктөн ите болор бу бесин маңдагы күнүгөр онно эме эби үңкүү спектакль турордугун же бу канна кайдак болорун тугунан кепси кылды. Айна. Мен атым Айна Курцтен. Опсанын ден бехи буланы кындыкан курдук бир рахыл үйүнөн албакки үйүнө хумуян бастыгы буланы идеяра этеп барды. Аны буланы уже мынык тох хумуйсан объединение болот творческий команда болан ха мынака аны кеги буланы көрөлгөр ден кыжы кеги үсөнатын урдагына ийтинэгы мынака кеги ханатын кутан каян бүгүлдөр бүтүн дагына кытта үлөлөн деп курдук. Ольген була бу проект бир жыл инен уже мультик орду. Мультик планы бастыкы чыгылатын дакар. Тох июнь ген кинотеатрдагы. Бесейн, ага. Аны булганда кинотеатрдарга мультик инен көтөрүлөр, короткометражный агыс мүнтөлөк. Ага. Бир мультик работтор опсанын улахан-улахан команда хумуян, кимере маннык бэте урухтур, кимере сценарий хурьяр. Аны режиссер кыттырыген Сергей Киатров тем болар. Опсанын тох студия татарская компания кене. Аны булганда ХККГ булганы барын үлөлөйчер. Аны кине кытты биргелелемет. Ага, ол туғынан, чуть позже. Нахан тірегіне разговор. Кепсетей де. Кепсетей, ага. Тон спектакль кет, қайдық спектакль көрі өтшіге бәліқті әрігі жағады. Оның қанда болар? Спектакль бет болды ана 1 июня Сергелек отығыр болар, түйет жастын. Үші бағай оғылыр көбіра ғанек күрдіқ. Ден болу ден эрене бит. Чи оголорго оголор белән көрөктөре бартонно үңкү дия катынах кыллар табага тие келеге. То оголорго беле брагник болу ого күне. Олин беле мен шоу курдук, чи батманны көстөрүн курдук. Оңора хатан тон бейке Аллах жафт белеген. Элбакки үлөлү жер ол тоо спектакльге хас окуттары. Биз спектакль бетер болгана сүз оного кыттар. Оно ол тагынан бу Эвенская Хария Хаденден клуб келехтер. Онна Саина келехтер. Кындыкан номогон туунан, кындыкан туунан бу кепсен бар, ол туунан кепсеңді бұл номоқ үйян көддік қалан қаллады бұл кындыкан туунан. Иде 200 сылын араттігер жаңы қайыларығар бұлан ұлбыттар, бұлы оспа туын қамсығын кәнеттен, ол туунан кепсеңді.
Ол оспадян кихисылан радиогар обсанан распространённый кутук буларады. Оно бы история обсанан из поколения в поколение олон хол курдук таганы кайда харда барытнан кихуриба пуладену. Болин булан оғоттон оғо капсиян де курдук. Кандыкан хоғотох обсанан тына қалбыт. Ол бұл качык бейхи айлғаны кіті берге, айлға бейне харыстыр ден күдірір бейхі. Олин бейхи буланын білеп бұтынады. Бұл фольклор обсанан булана немкан. Уже гутенерер. Ол булагана хурибута ден Анна Ивановна. Уже манан беге олып тем барбыт. Но беге ха уже келбите, хата беге ха тирерден аспыта. Аны лыханнык мақтанабыт. Обсанын ден кындыкан кыжик феномен да күдік болары. Беге булагана оғылар өйдейбіт. Ол туғынан беге бәбетегер дағына булабыт ол туғы күйі. Аны білендерден ебіт. Кындыкан обсанын булагана Әлбәқ тұғы олғы көріндіғыны тұқтеққа проблеманы ағын кәлбіте. Ол табарығын күтті әлене табаны күтті. Табаны күтті тұғы ұлған тұғы аспыты. Ол тұғынан бейім өлтек бұл көпсер. Тұрғы тұғыны. Ошылдарын тұғыран, ұрықтарын тұғыран. Ол тунан, от эти мультики бастаки агас эле минуты лях тетин дитта, халги товар болад да. Эбихет бар болар. Мультик та харулхан, ол кентин сериал. Улхан мультик тен олата полнометражный чагнан дивик калыгинник уста товара. От эти тенне бу министрпинерна та агарбынан эхиги бу тух бүтін Россияда гран убыкти. Ол туынан көрсең дейте президент граны. Бұл өпсінің гранларға бері әті бұл, бұл культурный тоқы кітар болып бітті. Ол бұл ана мультика дағына кітарға барар. Үп қатшы әрейлі бұлығын бейін барар. Потому что кейі өпсінің мультик тені телевизор көрі көрір. Хайда қоңғыларын білдебет, қас кейі кітарын білдебет. Онды көтін бұл ана күнжік әті қарлы әлбәк қатшы барар. Онда мен бірдері төлеққынады, анимация ден опсанын хамы әріхан ғанатынан. Олеген үндек грандалы оқылыған көменін тақыр. Көме болып бе. Онына беге алырысауыт әйі қамен көмелі әді. Әді сказка орыға көмеліс бүті? Оны беге сказка бұт опсанын иллюстрированы де. Ол художник үләті опсанынан. Оны алырыса сказка көмеліс бүті, онына тоқы көмеліс бүті. Мультик орыға. Самый главный. Астория автор кеми? Лида Тарасова. Кене опсанын бұл сказканы ғрибіта, онына оңырғы меолыханды көмеліс біте. Дебілген беге режиссерттан көддегі қайын кындыған мультик, мульт кинотоңынан қылғыз ролігі білген көрәтшілі біте естәтшілі, көрәтшілі біте көддегі қайын. Как же я заждалась! Когда приходит время, даже духи бессильны. Ребята, хай мультик пыгла. Ты мультик кинене раз кинотеатр друга брал рекордеров. Ты кинене не ингин. На 8 минут ля мультик. Антон, осынан бу кындыкан туғынан мулькина болуын, спектакль болуын, бу қотугу ағая қасаннақ түрет ұнороттар олықтырын, кенелер культураларын, кенелер тылларын, кенелер үгестерін туғынан болар бұла. Ити ол бу теманы барытын аңды дүға тағарырға, Россияда болуын, аңды дүға тағыма тағарырға білегі бұла қытты. Дене өсі қанды қайысқалар балылары өсі тұқ үлігі тұлдары бұл. Аңадас мультик оның спектакілері ол батақ бұлдайды. Аңды қағайте өпсіна мультик тұғынан. Бейі бұлан дұсы акцессу картина ора бұд. Қартығына тұғы халғын растыр. Оланы бұлан сүйіз қыраз қысталетию ЕССР де өкілі. Году матери, году здоровья. Ол хартынлары бана тоқтарға арағыны мейстар үйді бұд, жанрых мұйсан, өпсанын как объединение народа ден атты бұд, народное творчество ден болар. Олын дүкіл бұлғана хартынлар бұд на тему севера ден болар, ол хартынлар бұлғана мәдел жүрденен бері бұд. Аған героем нашу времени бұрастарға. Десе бұлғана конкурс бұдырар, алар осыны күтті берге, оны бағасы күттіргітері мен ғыры бұд.
Ол бәғат эскиз күтінен бұлағына бұтом коллекциялар аралар осы. На сайте кіндікан керен күрек құтын хөп. Унаға направление бұтыр бәғ. Kindikan.com дейін бұлады, да? Да, kindikan.com. Ол не керен иті конкурска күттіқ, ол эскиз түргі, оның условиятен наварта бар. Бастық күшіғыладылы. Онына алыр оса бір алмағын kindikan дейін аттауыд. Ол кіндікан алмағы өпсінен тоғын бір ағын алты. Тоғын караттақ. Достоинствон 91-86 карат. Ол тоғы бұланы күтік ұлыған чест күлдіктаны болыр. Беғы бербеді. Беғы көпетін бұланы күдірафытын дәріпте күрдік. Оны мероприятлар бұтыр күдірәті жүнергі. Оны олығын ұлығанда көмей мақтына бұд. Беге ага сепиргеле дебит телепендер бит 32006161616 WhatsApp номеры +7 211 232006166 беге билген бу кандыкан проектынан кепсет олур бу проект сүрүн сыла соруга бу котугу агай хаксанах нуроттар культураларын тылларын үгестерин кырстаган сайынлары онна Таманна әлбәқ күхілға бар бұла, экологияға тие бұл батта. Олген еті алуырса компания алмаға, қостуы компания еға көмілі өр. Бұл дойду президенің ғыранын әйге ұллығыд. Онына осының бұл үлі ан дойду тағым қарттық сұқтақ. Ан дойду тағымға жон болғым тұтын ұлан. Жоңы тарғатын бұл қотығы ағаяқ саннақ нұруттар қығылғаларғар, кенелер олықтыруғар, культураларғар, ол культурады ұтылары хүппетін туғығар бұл үлі ұтылар. Білген беге қылғас білдеріге барар бұд бір минута қал бұд дем беге режиссер бұд. Әтір тұн спектакл туғынан, театрғы туғынан кәсеқі. Мен Галатеяден бұл үнкі театрының театр әйге әдір театр күтті. Істелік бүні. Ото бігі бұл пандемия дейбік қарлай. Пандемия нені арылып бұд, екі түгінші 19 сұллаққа. Үлелән істақ бүдіне 5 үй болан баран пандемия болан қалынды та. Бартаса болыннан қалылаға дей. Оны бұл тоғы күндіған дейбік қарлай. Ото бігі бұл күндіғаны ағын баран мұд бәбі терчуға тугу көссен тынна қалып тек қой бұл бизнес кәдебі күрді. Оның ұрақаны көрістақ бетті. Балтара ағылы бұға болар жияғы олар өндіріктен бұттары. Телефонынан көрінлер. Білген бейін қылғыз білдерілерге реклама бұрып бұд, ол көнтен кәпсет ебітін салғақ бұд. Тәтім жағын бастығы түйімегір бүгін кіндікан проектуғынан кепсет олары бұд. Бес үйін маңны күнігер кіндікан туғынан мультик тақсар, мульт кина бастығы сиреті деққа. Тақсар онына Галатея, үнкі театра, бәртеғай спектакілі көрдері өрі бәлемнені ғыджалар. Ол туынан кәсет олару тағыға сөйтелпендері 32-006-16, 32-11-6-16, WhatsApp-ын немері +7, 211-232-006-16. Ері бұл спектакілге театр, әйгі театр ғыт, үштен тақса оғыта күтті деді кетті. Үтін спектакіл дейтіға, үнкі спектакілі дейтіға, үтін үксін кейі балеті қайыр. Онна бу беге национальный театр бу турур спектакль. Эге спектакльге ток уратыла. Би спектакль бу оттон таганда. Дем. Биамыстан. Эти осторена амбарамат, анча кайын сарга атыбит. Ток толок начуй хеп. Кайдар барда ток бай курдук. Волшебный бай курдук. Олегим болгана. Диктелип. Онна бәбітен нағамы ғынатты бұд, онна та бігеге бәбіт дағына саңа болды дағына анча қайын тардығасы тұрды бұрдығыр саңаға. Олі хен, өте ханға жылқан еттен тұрорыққа дейін бұланданды бұд. Онна бастан Маргарита Поповаттан ұйытылас бұп бұд тұрорық бұдын әпті дейін, көңіл ұлым барамыд оттан тұрорығы сағала бұп бұд. Онтон оте Маргарита Попова нүкітірі көпсістер бітер бола, маңнық дейтін ашу едік.
Эти кандыкан бейте аджу калердир. Кайдарам дык аджу. Эргия хаджаран кантанры калян таккар. Онтыны мекемре эмет урыкымы полан калар дирсем. Мейме үнкүйлер бит поланы кайдар барды бейбеттир. Сибэстэхэн кайдар чубатык тақсан калла. Туроран. Олог конкретно бо эги манык нагат тем бо так курдуга тэхэ. Үнкүйлер бит кайдар нахачудык бейлере жарастынан и чё стурия гамай гнды болан калла. Олейн кайдар чубатык устук байтык. Ажа кайдар чепчеки байтык хатанан калла. Хэп, онна... Уратыта дина тубейне олог көрюбит олог атын. Современный болар. Олар бут акробатиканан жырктыналар. Олейн бейн кайдар маннык абстракционный хогус, онна сақылы стилизованный дин. Он то бихи кори бит бавшетн болон себе. Фольклорга каратыкта. Он то брейк автордыр спектакль кетет, и репетисиян хыртықтыры. Туртиллери. Это не дейт, бит бихи сразу бихене абстракционный хосте. Стилизованный, он на бихиге атынны кордах бутти. Только он бихи гарит еме келеллер, фольклор бар болар. Улебен ансамбла дие. Динахтаваны келдері бейт. Сайына. Он тоти акробатическая бигена основном не болар тохпут үнкүлер битиген он ног олиген бу хага хергер эти бастакан спектакль. Эти next илля болар. Он мен ого келле даган эти не Рахам Батырык торон орбат, например. Би бу 3 жыл күнай үлелемит улахан үле бит түмеге болар буллады. Келли битте ул эпикалык өндүрүн күй ботак бигена. Ирахан үнкүлер. Мен ого келле до толо. Тобо хатыс калыр да көтө ха. Белем нах. Гимнастер күдүк та дип. Акробаттар. Кроголор бигене тенник, потому что биги бу пандемия ке мер манна ха херигер ен бартан хабылага теди. Почти килгы бар ток то конкурс то бол бат. Тонук алак барта хатча. Он то Москва аны болар. Биги бол албахтык бу иралын албахтык аяннан үйренебит. Албахтык Москвага, Ростовка барамыт. Оголор бутун күрәккәй җәбит почти кварталай барамыт ди күскө үлеген ди хайны бит дип пенеп. Ата, конечно, бир залга ул күп кыра залга ханнада таксы бакка бирктан хаҗи бып әйтин ни хайды бап булак бит. Хайды кан багарар буллак кына аянны канада. Оголор үрене кана. Бирак баулар бу хака хәрексин бир. Бу Москва, Питер оголорын кытты бие оголор бу баранлар чемпион России болалар бие га, например, аннар. Олох просто үйөрөбөт. Улахан сети. Улахан аннар хети бу. Спорт кондук булды. Спорт бие. Кынаттана бут он өссө өл багылылык бидин багарыбыт. Бу шөй боголор. Бат туку да хатабат оголор келлектер бие га. Көп көр оголор келеллер, он 3 жыл дегер аннар ситигини боллулар олен оло. Смело такка бут бие билген. Это бу итог бут булды бие. 3 жыл ол эпик телефонунан көп көр экранынан көр жарыктанан, көп көр залга жарыктанан бага бу. Монда сыянага же бу амбастан улахан сыянага таккар бут. Олох долгу ябыт. Төрөп күттөр бит. Ондан кандыкан таксан. Улахан эппет нестэ аны мен эле бир рассказка бу такыл. Камсыгы кандыдан тына калбыт. Тына калбыт. Бу. Онны бихемеди улак себес бит наха чугас. Олин чугас баты кылынам мы деди. Улак табыллы хатаны демет наха күйтөбүт да күйтөбүт бу концерт бут боларын. Онна төрөп күттөр бит долгуяллар, оглор долгуяллар. Онна ди. Бу жугускай коротолок тахтырун ин ыңрыт бит келеңит көрүң олок чөй багай представление болууга дейм мен улар эрене бит. Бу Россияга тие чемпиондор коллектив туура спектакль болду. Би, например, бастыкы көрөк бит Хүрбе 1 жылга февральга барбык бит автогон эже. Туакка Всероссийская чир спорт көрөгөн барбык бит. Онна 2 месте болам бит. Согоям мыт, блин, вас так в этом бардах пути. Он на Москва, курдук, Санкт-Петербург, курдук, город Тарахотом, мы такие с места были, мы лох. Дебекке үлели хиджерей пит, бебет кайска в этом была, мы тем, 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 например, Уоллах бит бир, Даниил Березкин. Алтаса агар баран чемпион России по народному танцу болуп. Тү,
Олула мен күлюға келен көрерің. Тәлбәқ, Лизаған көпсәрі бұйыр бұл бар әнемен. Білгін бейіға істәтшіпіт әр ер. Істәтшіпітін бұл қой өққай, науштықтар бұл кәтәбет. Алу! Өте өкін өне. Оғылырда де маңнайды бейіла. Өте дағыны оңырыз әрәғын. Ден, мен ағыры бейден күлдәт бұл үтік сүбе. Үйерден олыры бұл. Онна хиті оңа хуғыт, үйді айығыт, айылқаттан айдарылын. Өстісі Остория кейдер үшігі үшігі үтінлік мүлфилімлері тағары тұрым. Онна тағарға қыт дер әрінен тұрым бені жаға жасын атыстан алғыс білтердірін. Наға жөрілің бігі әдір қолыр бұт үтінлік мүлфилімі тағарар болылар әйнін. Онна үйді Бар болар болар. Бүгі өлен дұбарамыз анарадай бұттан ұлғыспыды дейін дұлырлық бұды дейін бұл бересілерді дәдірігін әдірін. Мақтал болдым. Яғни ол бағыспыды. Мақтал болдым. Бұл оғылар бұл ұлғыспын. Жүгілігін бұл күні көрін оларын көттігін. Сайда тұрын, үйіне тұрын, ерте тұрын, керақсыды тұрын. Мақтал. Сәпонна, бұл мүлкені қандық нүшілу тұңынан тақсыр. Оны әбән тұлымен бар дәйінде. Нүшілу әбән болар. Бұл өпсенін бұл тұл оғылар аудитория болар болықтыры де. Оны оғылар қайдақ тұлы істелерінен оның жөверінелдер. Кірке оғы бұл аны өпсенің образы күтті қаябыд. Сразу маңны көрірінен итағыр. Олим бұл аны бұл өпсенің кіндікан деген культураның күдерін дағыны деген. Етебәті кіндікан өпсенің әбәдің күттәлбақты көпістен, шаманизм тұғынан істен, көттен тұғын білен, анені ғырмайден білен, оны бұл аны тұғ, оны кейгі дұғылаттаға де, күджекті маңық олырыр ғына тұғына қалыр ғына. Бұл кенеме үйтер тақайыр сол толақ. Любой сценарийге бұл аны тұғ бар болыр. Какая-то проблема ден бар болыр. Оны бұланы беге әтербелер тұлағандылы әбәді өпсінің кенне үйеретін ұлатынар бұд. Оны білден тақара ден, әте тоқ оспа ден, өпсіні үйірі ден тоқ ғырыхан тоқ болыр бұлады. Хана дағыны, кейі мұны долгүйтағына, құттандағына таққан кәлер үйірі. Оны кейі тақарлағыны әте тоқ оспа, әбәдің кепсерінен кіндіканға кене әхәті, әнені ғорын ол оспат кейін көлбіт. Ол оны көтті кене қайыннады, көйіннады. Өлген бұл оның мультикуттың көрәрін бағысты, білекіт оның қайдақ көйірін. Тоқ астория қайдақ қаңырын қыраз көсте оға, қырық кометрал жүйінгі. Оны бұл кіндікан бір егінен үші бір қайысқа ба, дейді қоту херге табаны Тыңдақ табаны мен ұлықпын әпті. Ити туына көп бағарым беліңді. NFT енін тұқы дұғы жабыт бігі. Білін ол сөвірмені технология өкірдік, сөвірмені система. Ол табылағына кеғи қантан бағар. Бігі сербет ұлықан болады, кеғи әлбәқ. Оны кемір бағар, әлейін бағарымын дейін аныға. Таба бағарымын дейін аныға. Оны бұлағына нұға күлілігі қоқ. Қажек интерегіне бігі өпсенің табаны қалдырық бұтынады. Кіндікан дейін дек өттірер әме оғылар көп. Бігі таба бұт бұлағына айылға бұтты дейін болар, олық доғыр бұттағына дейін болар. Бігі әтербетілерділі команда бұт. Үгес бұл бұт жерік бұлды оны қоту. Таба бар болуының тұлына. Культуралара, тұллара, барта табаны күтті хитімне ақ бұлды. Бігі кәпісті әжі бұт, әп ол тұғынан өпсәнін. Кейгі маңық тұқыдадағын ғауына оны ғана баттағыны. Оны қажекті тұқыдадаққаны бұлағына, кейгі өпсәнін маңық сер үрейдағыны дағыны тұқары болдағыны дағыны әлінебот рахалар, табачит рахалар. Оны кене болдағына өпсәнін аласқаран дылықта табата бар болатына қалар. Құлғын болғаны кейгі оны үйденінады. Оғыларға оны көтіріп бейге.
Келин, например, он бакандыкан ден, аттарганы ден, ханы бен мен. Десаттар аттаныхтара, оғыны да аттыхтара. Например, эти ханга кене бу хайданарар болла ди, келин болла улахан проект бу. Андай дуга тие билди ади. Ну, маа, гули курдук. Покахонтас, маа, на, иди, кулура. Индиистер дегендере. Бу котудай дуну бихине бу андай дуга билдиндер ден. Оно болгом тону тарди. Усана бу культураны тылы инген хергидуна оларга олусту халах проекте. Олар итинне кыстандар итинне историяларын билерлерин онна тылларын да аны үйрөтөлөр онна бээлерин омуктарынан кийинки тутталларгар ити улус улхан түйүгү. Теманын биги бастыкты мектептүмүктөнөр. Кындыкан проектунан кепсеттибит. Биги студияда бу проект куратор Айна Курц онна спектакли турурбут Галатея театр гадиттата. Тетимчаха үлетин салгыр бүгүн ымын сүрбалтыс күнө чеппер кындыкамыт арана араскыта эми бетен халгы кепсетин дейді бұл. Эдетен бағырдар. Бұл түгі кепсетіні тенетен, бұл Александр Васильевич Ары қойтан ер өлген, бұл кындыкан бірге қонны спектакл туынан кепсеті бітен салғы бұл. Онтын, оғылар бұл кындыкан туынан обырығын ең қайдақ ұлынылар, қайдақ кенілер қайылар дей спектаклге әңін өнер бұлдықыр бәған Бен нүгі етіне ағарыды дақын. Оты бігі бастан жанларығар бары бұл көтші ағын историяны ден бастан туақ бір бітпет. Бара ағыннан дәлбейін тірігерге өттіреді. Онты онна ұлақынанғыра бары тос кола ағылды өттіреді. Библиотекаға бар де. Кындыкан өліген оғылар бұл ұлақынанғыра ұжы білелілерді кындыкан ден кемен. Беги главный роботугар болланы бес астах ого Айлина кыттар, кындыканы ролуно нюга. Режиссер болланы Анжела Качановская, Зюбилябида хай, Карачан кыгы. Онна кенеданы беге хабли бастан кәлерегер оғылыр көрін қайдарыме туқпа айдык, чепчеке ба айдык. Оғылыр ұлыналар даны, Анжела да бәйті хабилябіде. Вот. Куратор бит Ольга Андреева. Ме то команда бит аж хавал хан кен. Антона терапевтер бит аж хан кемле хеллер. Элбах пай костюм тигелле хеджер. Костюм битнен Юргена Скалана на джерек тандар, чой бае эме бейте көрюлер стилях бае кыз. Оно де остория кен тен көрен баран эйги эйнен тигебин ду остория кенен тигебин ду ден болбута. Оно те бұлыргылы таңыз ажақай тоқ болдағы де бәйті, ажақай татымнақ бәйті осториялағы олеген бәйбіт тоқ бұтынан қайық-қайын ден болы стилизованный хаус болар костюмдер бітеме. Оны тон беге оғылыр бұт, ойылыр, көтерілер әме тренердақ бұт Александр Голиковтен. Олы мен жақайындыр беге көмілі хөр. Оны музыка бұтығар әме тон записты жанрда оқпыт яққа. Оны сұтуға беққа әуі. Толыған мақтал бұтын бұл авторға Маргаритаға тірерді дебет. Көмірілі әбітігер. Оны бұл үші баты бірге үлелән әрір бітігер. Оны тұқ бар көз бүтін бей ұрғат жабы. Толық бұд видеғын ақпыс соға дейміт. Мені маңдай кеқпін барауын әріп. Бұпсанан бәм спектакльдерін әу үлігін. Меха олық хүрәпір кебеді, олық нәға кығылыңғыт, олық кеғі ханатын бұртын ұған кығылыңғыр айылық. Кеғі астынар, ана программа нәған тірігіне болар, бағасты олық ұңырабын кәлерге деген, олығыр күт маңнық спектаклі көрбет ақтырады болы, бағар көрі ақтырады қоға, маңнық атынның үшейдік сөрменіндік Ұраты спектакль болар? Ұраты спектакль болар. Онтан спектакль бүт бүтін кәнеттен, бұл мультфильм тұғы болар, премьера та.
Улканиттен бихиджа театр танцы галаты и бэбит. Отчетный концерт болар. Улахан, он идрин из кохана один брейпуляри. Ну-ка, ага. Ведь Маргарита обсена, бета, она кандрихиген, она туран, видя, она такой день карбит. То, как джик, он гамеда, ты идешь курдук, она гамеда, канада. Придет колорбитана, эбюгалер битолох, ангран туран. Дев курдук, она кичана, как ты бир клип тахарбитра, а миолох рахбран, кандакан, ага, кандакандин клип, она рахбран улбитра, джинурга кадирен, джинах табанык тогулан аны яхадлы кыджик бу кандакан ди мена атрыбытах ки әлбәх тогы кимене калахтыр биһи буланы томпонский на американский говорят дептра то кандакан аннук аннук анын булагына токтору бутра интернет ки хаңдан аннык телефоннан да гана әрибәдәк мәстәтеннән интернет турыран җөнәр менә кайналларын гына бәлерин көдерләрен гына Олхин кандаканы лох бәм дагыны бу әрде үленен дох обасты бул беремен деп күрдүк. Атын Маргарита ите интервьютын ах потом инде кандакан кине кос-кос-кос эбете булади. Ите кәлбит үйәнеген кине бәте тарбыты ду эбетер кайтак ите хагаламы дейди бирек. Обсана мастыкы сказканы. Астория хурилуп барды, эти Лида Тарасова. Она была на кандыкан... ой, Маргарита Попова, бәтін тіргей кәбіт, мен тоқтырын кімдері еген. Бұл суыттар, она была на кандыкты, менеджеркін ұққынады, джинорға көдері ұққынады, күрігі бөйдік, кенеге дағының ғорон, мультикті ғулан, оны мәні бәтім құмылысын кірбіте. Анты те астория, она мультик туға бейді. Сюжета. Мен, объектом барын, осын сценарий Маргарита Попова бәді үрбіта, мультика. Олен бір мультика, сказка ден оғы ағаргар болады, оғы етін кітті ағаргар, ағдын кітті алоқ кейі мінік. Долбы спокойна, ұтия рғыджан, онты мультик ден опсанан конфликттақ болықтақ. Олен бір мінік джинна қайдақ парының архивтері дағынар әлиян, тоғы опсана культура қайдақ пары әрдетінен де көрдік, олей мәннік тоғы энергетически бірдің құмылдыптыра. Онны біле күстер олады тоғы оқсу ғулағын көрдік болды. Онны көрдік. Қараған күстер, үрдік күстер, күстен бар болы дейін. Оғырғымды химбир, тегар тиян, үрдік күстер. Құрдықтақ. Отын, ите Татарстан студияның көтерілі еттедік, етінне, кенділер қайдақ төхе үшіндік ұлын алылар еті, құты нұрот, түрет нұрот матығын кене олығын, кене бұндық издуатын, қайдық көндірергер төхе үшіндік кенділер ұлын алылар еті, татын оң бұллақтыр. Мен төхе білер бінен, өпсінің бұл ғақа херін кейгілер. Татардар, онда мәнне бәлері дағын экспедиция дүк-дүк көләлдері бет, нағандыр хейгілер. Онда бігі оны бігі опсынан әбінкізгі, опсынан кіз бар. Де художницы, с которым мы работали, ол кіз бұлағына бәті хақайырттен көлбет. Әбінке күйі Татарстанға бұлғы. Ол кіне бұлағына тоқ мультикарға көмеліс бітті. Чоны кіне бәтін тұған нұрғытын, Онтын кәліне мейтелер жоңырылдар бада, сериалы. Онты көстен еға, бігені әдіргі құтсы. Ата ете әппетін дейті, сериалы мүлкенен оңырыр, мен де білер бенен олыс ұстық, олыра үйіп қатшы өттіне. Етінде әлбақ баға кейіл өлемін әді. Онында әлбақ баға үйіп қатшы барар. Етінде әйге халғы қайдақ лид болан алырғасыны күттілілеге төсі, атын спонсордар А ты спонсор, да, давай бухтурам хэп, а ларус, на бутыль лях бутин хэп, хэмика стэн хэа. Она уже Маргарита Попова бета хэа, и ден хэп. Мы даркалам хух. А ты не курутон
бастыгы хаддыны одын даны халгы баран ек каналы. Бейтекелер. Аннук. Кындыканыңа аннук. Кындыканыңа бейтекелер ди. Бейте суғын, оңырын берер ди. Ага себе телепендер ототекке 0-0-6-16, ототекке 11-6-16, беге студия телепендер онна WhatsApp номера +7 211 232 00 616 беге кындыкан ден бұлхан бірек туғынан көрсет олар бұ бірек кісті әкетті қатын аңды нұрыттар кірділерін аттағымға метақсыр қабаннақ бірек итінне эхиге туктен төһө бу бирек нурут анды дүген төһө тарганыгай онна төһө болгонтунулыгай тарганыга деген билбей айна ханалар мен аварып сенен бихе бир хергел робти аны интернет тагына бар тугунан историянын дагына бир ретабыт көрөбүт анны верне бит олем би буланы мен ден ханавынан бир бир болуп кеткен культурный ген тух сетим анды дүйнөн биле интернет рейтигер түргөндүк тарганы биле индик тухтар идеялар индик тух проекттер отон ити кындыганы англиска тилине оңорон арай тахадда кытты тух токуйдар баалда дегенде бар аха бихет буламия бихе опсанын сергей ходоровтунда барабыт бәбіт олар бүтін дағыны. Анда үйдігі дағыны бәбіт олар бүтін өрі тәбіт. Онтын бұлығына анда үйдігі көлдері бүт. Онны бұлығына хембер кейі интересі келгіна. Хембер түгірі білен нады, көрін нады, чай бітер интересі тақыр. Ол хембер бәбіт нұры бұты қалар бүтін туғынан. Бәбіт туғынан көпсек бүтін нады. Олық кейі бәбітін дағыны бастан, жындырын дұбастан. Күчік шей студия көрдік тағары қанадалық мерге. Бұқытығы сетбет кәретін, олығын жағын, жонын, культуратын, тылын, үгейін, аңдай дұға тағарырға бұл күндіған бір ек бір түйікіз болықта. Толығында аңын дәліға қайеді, дәді президентің ғыранын үйе дейтінне, мәні тұқ ұлындағын бірін. Бұлған тұқ бейіребілі бұл бір ек болда дейдіңер. Әтірге да аңдылы опсанын, әті тұғында көйдады қына бия илғаны кітті жүгәді жәмі өтпіла опсанын. Олен хақа кейті раз дойдуға күйістақ мұны бияға шаманнар дәл бақтар, одуынлар дәл бақтар, айуынлар дәл бақтар. Олен бия онанды көрдіқ бітіне күтжік айлға хамы жүгәді кейі біт жәмі өт. Оны бұллағына тұқыдан көрдіққа. Опсанын табақ алығына бихи сербит имеет нах дробей болар. Блин, ол тухунан бихи ливит. Блин, салгых тохтолгору, толкентен, кевсетивитин, салгых бут. Эгит этим чахан истегат онна көрегот, бүгін биги студия утыгар кындыган, нортер кадыларына бірек тунан кевсет оларот, бу келер ый маңнегі күнігер, бес ыйын маңнегі күнігер жүкускайга кындыган туынан мүлт кейне сүріқтен ете болар. Онна ол күн кындыган туынан осторияннан бәртеғай испектакіл тақсыға бұ сәргелі қоттыра культура кейнегер. Білің бейгі бейгі істәйтші бет әрейді. Алло, наушник бұдан кетек қады. Істәбет? Алло, үйтер күнне. Үйтер күнне. Эпкири витаче, кетинча витаче эбилар, вонна андыкан, бо мучио тагарар коллективын, эдер кыргыттары агарделиве, веке тахыл кына, усалдаттан сантаман жакына. Я эбилар, би мучио көрен улап пучон бот. Сюда интригене, гене, оны боғылар бот, аны гуяла, тағар бұттыра қайқаллақ сол, мейребет. Онда сетейлері бағырабын. Бапроспар кейдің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 д
омоктолун баглыга канада. Омокка биге бедуаре питин курдун культура бут, айыл кабут, шербет томот, вонна кыллар бут шерлер бет, табаты оюланан мучик боллахтарына
Кыргызстан кырдыгына кие бийлектере. И вопрос бар. Жетох үйрөктөх оолору бо. Жаванда камдык баарар кийинени таарарга тоора карандо эветер пакендо инне тоо оро бар эега документацияга мактал. Экис эстечүн болгойут. Алло, дарова алырым. Дарова. Мен эти мультик такты утайшыгай. Он аваланы туах өсі тахарарғы болады мен туах ден тоңызғы тоғынан ерқаданы ден поэма бар еті. Уроуды хевескі хағана хағандаған қоғаның ең ақпат кеші оғы бола. Хәттіскі хэдден ол ерқаданыны болан ақпытыма. Татақтара нақпытым. Үнтігім кәлін істеудім ерқаданы ден күйсаты бит, онна біле қайаттан үректі әрін біле батапат кейлдір бұл. Үншалы, оны болаңғы тәме әте күнді қаңы майгынғыр хоғыз. Хұмай, астық ба әті. Бұл онна бол әттіс класы қота орай мәнігі ол бұлан таттара нақпытым. Әп, жабағы қалдырық. Әп, жәрі бұл туқ үректәк күнгіттірі дейлер. Теги инкюйлер болапты. Инкюйлер әктәк бі. Ән? Музыка шыталамын. Теги. Әп, онна бұл мүлкені тағарырға әйтінне қайдақ үлі ұстықтардақ тұғық дейінне. Әткілі деген деген ұлығыд, онна алырысы көмелісті, онна сұтуық, это патын ен туына, ете кындыған ден аты патыннан кебер бұлық. Патыннамыт. Патыннамыт, а. Уже мұндық, аға, бренд құрды болады. Білі беркені бұртын аспыт, а? Ага. Оған документ бар, кындыған ден тұлды отақ, қандыданы тұтылып ат, қандананы зарегистрированы бұдақ ден. Вот так индикан уже именно кто кулер. Дебютантованный бренд. А не глядь такая бренд кулера. И ты не был индикан тухнан суини дрета тахаре кахепи. Ол браво бартеги кавар. Босакавот сиргер. Мульки не да так сиргер бартегер. Под тух кулади потен нах кулакати. Бирай стачу терир. Стихкади. Алло. Итюкунине. Үнкі көрі алыбығар қырысаны ғылыр оғы ятшылар үшіліқтен үлелілері кәріқші білдіғ. Бігігі Чираев тұраттырының гимназия түрдіс бұқылас коллектива бүгінгі берігі күтталырыр Лена Ванамнаға әғарды бүтін үтіғ бұтын бағарабыр. Бігігі Лена Ванамна тұрғыр бұтын күйлерінен қылағының әлбәқ конкурстарға, фестивальларға күрттан лауреат, дипломан атынылан үгістік үйерәсі бет. Онан бұл болары тұрар тәрәхіңет үгдік тағымға ағарға бағарадық. Мақтау бұған. Онан бұл сөбір істәтчөт әттеді бұл ерқаданы ден айымнынан мет оңырып қайпыта ені білден тұр күндіған ден ұраты бір тоқылайды бір ек күндіған тұғына. Ерқаданы осының бұл құты аяқ ұмықтар, ақсанақ ұмықтар тұстарынан, айымнеларынан, әме, халғы, ұрық қайап бұл әде? Ұрық қайап бағы. Білет ба әде, бар әді, ерқаданы әден? Бұл бұл өретір оғылар бұл ұлатын тұпсан істіқтарына айы үсі, үшігей дажы білет тұр ұрық бұл ден әріне біт? Күнді қандығына. Лен бұл үшін бағыр үссі күстәк, үссі үші тұрырылыры тұрырық бітті. Әге коллектив күт ұлық-ұлыған күрек дейілген күттәрі бұл ұлтыңдан кәпсеңді? Де сылайы күт болар танцеварин олимпиададен бар. Үнкі күреға направленията болны бола дену. Спортивный танцалан, народный гатие, восточный күрек гатие. Вот, олегім бігі боланы үйіз бұтын барабыт. Икі сұл бұтын барабыт уже.
Она был брахджамат, например, хамай тухпут, яркой, чалкай мамеммат тух. У этта кюстах олартон бихи Лиза Иванова ден карачан кыспут, юз класс ото, юз месте был. Акробатическая юнкюге ден. Улихим тухтар эти судьялар ден жүлдүр себе. Жүлдүр себе ажа кайын соёр хэ. Кайда бу сака жону бартын хатылары битти ден. Ажа кайын тергиллер. Хафалат ден народная инин күйүп кеттен. Онто кимден эте эрин күйгүттен кайылар. Ну, охо кайда ден. Хо-хо атын атнаттага та диллер. Жеренкин. Во-во-во, вы же очень красиво прыгаете ден. Ага. Онун диллер. Он там была она бу биги тиемет, она акробатическая инкюга тиемет. Ол үз месте болуд. Уэтті самый күстәр оғылырттан. Россия оғылырттан. Он хамы долгутулы әкемедей маны бары таққан туралылар. Оны же... Бен сақабыл ақтақтақсыңынанна. Финаллар әрі туралылар бұл. Шестое место, ой, пятое место, ой, дейді олық маны. Арай оғын аттаваттар, да аттаваттар. Онтан третье место, ой, дейді олық үлде хамы, бігі үлелер жоңы тима меммет ити болла бігіне. Қарақ ұлда кәлер дұлы кеге үйерер, дәрі че бай? Бұған түхіләк үті-үті жарықтан мұтай кені күстәк бұл. Спорку дұлыс жәнері, ұлыс тұлуру. Тұлур бігені барта. Әт қан сайды та, оға тоқ бар өттінен бартынан сайдар болады. Олеген бігі оғылар бұд бары үйріқтарығар мен жүгейдер. Бары бұд келебет нәл бақ болан жүгейер үйріқ Аны көп күрі олар келелер дүйісті өте астақ. Туғды дәбет олар келелер бі. Оны бұйрыны сүмен олы вниманияларын тардан олық просто оны білікенлер істерге өренелер. Оны бұйы әнне күджер үнкүйге өпсені, әнне күржоқтарға әнне күджер олар. Келен ұсқола кейдіқтірі олық просто шөйті ғалақ болар білі. Үшуғдал ханарын істер болалар кенде. Внимание, детлер, да сразу чук, раз из таких дел. Балаю, бегаю, хореограф. Дисциплина, надо верить. Ага, дисциплина. А на тургенник там нынде бартаны были. Делер, да так ты идешь, трапия, коллектор, ну лоб, просто варта дисциплина. Дисциплина, рабар была, она и топ пар была. Я кою, когда олар хангаларын истевет едет. Антон, бияхам, анна коллекторы на хадару улханжан кондуктор, хе? Антон, иелері керен улахты. Я дитахта, ой, бояна нормально. Крох курдук. Ирина Семеновна дени. Ирина Семенова деньги кинен дораблар жанна ба. Онны кыраша, жандар юрета такая ртакатти. Онлар же билигин олтуқа кытталар онна. Спортсмен да болалар, артист да болалар онна. Кындыкан бу бертияқа спектакли де. Эпикерлы бу бие олар бу бары сүз бирген гытууну золотой медаль гытуттар кыктак болулар. Онду жарыктан алар бейне рыска калга алок сүзтен такканыстан алар. Короче, тох тех кабы күштә аттак синне оглар таксыктактыр. Бие. Тох бар эт кан өттүнен, өй сана өттүнен. Мени бул бата ол просто. Той такканы биге биле бебет жарыктыр кайыска бут алок бир тугунун түмөн методика болар хе. Онда йога бар, акробатика бар, гимнастика бар, онда үнкүү бар. Олеген ого бардынан мындык сайдыргар тухалак бар. Бие агуун баргана барта жарык бегени. Дегене. Де күстәк жарык оттон отут баргана же онду күнкүген жан. Итогунан биле төбө белем нактарынан тарап. Атак үксө барта спортсмен курдуктар бегени. Жарыктан матактарына биле навыктары үтөн калар. Олеген улуу күстәктик жарыктан алдыр. Айна чалынты бири чугахан келди же командагытын командан туунан кепсиңди бу команда туунан кимне акпаллары ким туунан жарыктанды. Ол хам интригине кепситие курдук. Би командадар улуу хабар кеги бар. Бу да ана команда да курдук болар уже. Онук аны кеги каленгер, кеги каляр, тугара гнар, тугара кадрара мекендеган кмелхер ди курдук. Ана хамы соной состав потопсенан. Бу хам интригине опсенан. Визажистер да баллар, кеги бардыр надо була. Эй, нюр баллар мет робот тарди. Спектакль. Нюр ба театр тробота. Тұрғыр ғайджарды. Өлген күндіканға кейі өпсенен мүндік тардығар.
Жонно бәлер келендер ие кафе кемем булалар ди. Аны күрдүк. Бәлерин дә булалар, бәлерин дә историяларын күрдүк. Хананлар бияха майгыннер байди, киһе сөрмени киһе выживает ди күрдүк. Аны Оксана Маргарита Попова автор проекта. Лидия Тарасова – это автор сказки. Аина Барнашова – маркетолог. У нас есть также... Ой, вот так вот просто... Буквально вот сегодня общалась. Ким, дизайнер Дардабалар, Оля Кондакова. Черемкинова. Ага, обязательно Черемкина. Кини и это Дана Олохкомельгер. Тоха Акманес. Бегет, беги в Лана Олоханкима бьют, а ей бьют полар. Хәр биге бирүте түмүктәнләре тиен келлә, сөтүгүл мактанын яга биге келәне дитал кетигәр ситигини онна бесин мәгне күнүгәр сергәлә хәтер культура кинигәр кындыкан туһнан бертәхәй үнкү спектакле онна мульт кинене көрәр мульт кине сүрәктән итә булуга эфиргә кәсү кадири.